Tadâ' kabâter kaulâ bân panjhennengngan ghi' buru apasa, sabulân bhenteng. Samangkèn ghi' bâdâ nuansa Fitri, hari kemenangan ampon ècapai. Ngèrèng dâ' remma, tan-tarètan. Kaulâ bân panjhennengngan mon sè apasa karna Allah, sè apasa lapar karna Allah, arjhâk karna Allah, dâ' remma, tan-tarètan, pasana ka'dinto sè dhâghembhâlâ. Pasana èberri' ka as-sumu li, pasa barang dhi' laèn jhâ' Allah. Engko' sè bâdâ sè orèng apasa. Dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana dâ' remma, tan-tarètan, orèng sè apasa salama bulân Ramadan ka'dinto, jhâ' kabâter, andi' marghâ bi' rèng laèn tekka nè'-sakonè'. Ghi' lo' sempat asapora, na' potona ghi' lo' nyapora'aghi, ghi' lo' dâ' nèka, pasana apa? Teppa'na tokang na' ghellâ'. Teppa'na patang pènta, patang tompung, patang dâ' remma, patang bongkar, patang pèso, Pangèran, patang tompung, pasana dâteng Pangèran. Bâdâ napa ka'dinto, Pangèran? Nèka orèng nuntut orèng nè. Orèng sè tuntut ghellâ' nèka apasa ternyata paju Allah. Mon paju pasar-pasar paghi' dhâddhi pembela. Bahkan, tan-tarètan, ibadah pasa ka'dinto bisa ngalobâr dâ' marghâna rèng laèn. Bisa ngabebas dâ' marghâna rèng laèn. Èbâ' bi' Allah. Adhu, kakè lambâ' toman lapar karna sèngko', è. Kakè lambâ' toman arjhân karna sèngko', è. Ayo, malaèkat, arè lambâ' toman lapar karna sèngko', malaèkat. Ayo, maso' sowarghâ. Bi' engko' sapora, bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ibu Bapak. Dâ' orèng sè paju nè, dâ' orèng sè andi' marghâ, è. Kakè kor sapora orèng, yâ. Bi' engko' kakè sapora, sowarghâ tas-tas. Pas sapora. Èsapora, èsapora, akhèrra duwâ' padâ maso' sowarghâ, bhurung sè patang pato. Summa turiha finnar, nè bhurung, tan-tarètan. Lèbât napa? Lèbât barokah kaulâ bân panjhennengngan. Sapa sè salama bulân bhenteng, namong pas sè dâ' remma. Pas sè dâ' remma sè bisa nolong kaulâ bân panjhennengngan. Bahkan Kanjeng Nabi ampon memperingati kaulâ bân panjhennengngan, "Kam min shaimin laisa lahu min siyamihi illal ju' wal athas." Bânnya' dâri tang ommat sè apasa, tapè kèbâ ta' ngalèran pasana matta. Pasana dâ' pa-napana, kèng coma tebbhâs arjhâng bân lapar. Pasana lo' ngèfèk, pasana lo' bisa manfaat. Mangkana ngèrèng kaulâ bân panjhennengngan, rèng apasa, apasa ongghu, bânnè kèng apasa lèsan malolo, bânnè kèng apasa kabu malolo, socana pasaè, tana pasaè, sadhâjâ pasaè, sè kapasana ghellâ' karaddhu dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasa ka'dinto sè bisa masalamet kaulâ bân panjhennengngan, ketika andi' ka'-salèngka' bân tatangghâ, ketika andi' but-salbut bân rèng laèn, sè kadhâng kaulâ bân panjhennengngan, bhurung sè kalobât, bhurung sè cabbhur ka naraka, èpamaso' ka sowarghâ, malar moghâ ka'dinto bâdâna. Amin. Allahumma. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala Allahu jalla wa ala, "Kullu nafsin dha'iqatul maut." Wa qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Bi abi wa ummi, kafa bil mauti wa'idha." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyyul karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidina, walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Mukarramun, sadhâjâ para alim ulama, para kiai, para asatidz, para bapak, para tan-tarètan sadhâjâna abdhina sanget amolja'aghin. Bil akhas, Fadilatal Mukarram Profesor Doktor Kiai Haji Hasan Basri, MM, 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 MSi, MA, Sè dâ' beliau abdhina sangat amolja'aghi, Fadilatal Mukarram Kiai Haji Abdul Rafiq Khalil. Sè dâ' salèrana abdhina sangat amolja'aghi, Fadilatal Mukarram Kiai Haji Jauhari. Sè dâ' salèrana abdhina sangat amolja'aghi, ta' katèngghâlan Fadilatal Mukarram Kiai Haji Badrut Tamam. Sè dâ' sadhâjâna abdhina sangat amolja'aghi, sareng sadhâjâ para kiai, para asatid, para seppo sè ta' kongang èsebbhut asmana sèttong per sèttonga, namong dâ' ka sadhâjâna abdhina sangat amolja'aghi. Tokoh-tokoh masyarakat, langkong otamaèpon Bapak Kepala Dhisa Penyaksagan, beserta sadhâjâ aparaturèpon, sè dâ' sadhâjâna abdhina sangat hormatin. Para rabu ngèrèng awalin sakalèyan aghi' papanggiyân kita bersama ka'dinto, padhâ ngatorraghi pojhi bân sokkor dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana di dalam nuansa nan fitri ka'dinto, kita bersama bisa apolong akompol, alèngghi bân apangghi. Èngghi ka'dinto lèbât undangan dari Sohibul Hajat sakeluarga ka'dinto tempat kita bersama padhâ ngèmodhin para almarhumin almarhumat lèbât pamaosan-pamaosan sè ghi' bhuru sadhâjâna ka'dinto, malar moghâ ètarèma samporna sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga para almarhum, para almarhumin almarhumat sè ampon èsajjhâ'aghi sareng tuan rumah sakeluarga ka'dinto tempat sè dhâddhiyâ jhâlân kajembhârân, dhâddhiyâ kasalameddhân, ètabhurâ nè'mat-nè'mat dâri sowarghâèpon ajunan Allah, beserta èpatèngghiyâ pangkat sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malar moghâ akadhi ka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Salawat bân salam malar moghâ teptep tercurah limpahkan ka haribaan kita, junjungan kita Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beserta sadhâjâ keluarga bân ahli dhâlemma, sadhâjâ para sahabatta, bân sadhâjâna orèng Islam. Malar moghâ ta' ghâ'-peggâ' sampè' arè kiamat. Amin, Allahumma. Rèngkes pamator sè partama èngghi ka'dinto mengatasnamakan dâri Sohibul Hajat sakeluarga ka'dinto tempat. Èngghi ka'dinto mator sakalangkong atas rabuna padhâ panjhennengngan sadhâjâ. Langkong-langkong dâ' ka para alim ulama sè ampon sodhi memenuhi undangan kami sakeluarga ka'dinto kaangghuy maos tahlil bersama kaangghuy para almarhumin almarhumat, sehingga almarhumin almarhumat ka'dinto èpapaddhâng bân èpacellep kobhurâ, sakalèyan aghi' malar moghâ akadhi ka'dinto bâdâna. Amin ya rabbal alamin. Sè nomor dua, mengatasnamakan dâri sadhâjâ keluarga ka'dinto tempat nyo'on sapora. Adâ' bâtessa manakala Manakala ampon ètèngalè sareng soja-moljâna para ajunan sadhâjâ kakorangan-kakorangan, bâik hidangan, èngghi ka'dinto sè ampon ètampa'aghi sareng dhân kaulâ sakeluarga ka'dinto tempat, sadhâjâna ka'dinto malar moghâ dhâddhiyâ mafhum bân makluma. Langkong-langkong dâ' ka para alim, para ulama sè ampon alèngghi dâ' ka'dinto tempat. Amin ya rabbal alamin. Sè terakhir, mengatasnamakan dâri sadhâjâ keluarga besar ka'dinto tempat, èngghi ka'dinto Bapak Rasuli beserta sadhâjâ keluargaèpon, èngghi ka'dinto nyo'on bân ngemmès du'a maghfirah para ajunan sadhâjâ. Malar moghâ pangaseppo-pangaseppo abdhina sarta para ghuru, malar moghâ sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhâddhi orèng sè jembhâr ka alam kobhur. Malar moghâ akadhi ka'dinto bâdâna. Amin ya rabbal alamin. Mèngghi' ka amanah sè nomor dua, èngghi ka'dinto Allah Subhanahu wa Ta'ala, èngghi ka'dinto ta' makon dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan tantona kalabân parkara-parkara sè berrâ'. Ta' makon Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' parkara sè sulit ketika dhân kaulâ bân panjhennengngan èparènta sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala ampon makènga' dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan bahwa sadhâjâna manossa ka'dinto adâ' sakangkana, adâ' sè napa sè sampè' odi' sampè' arè kiamat nèka tadâ', tan-tarètan. Mènabi ka'dinto bâdâna bhendhung tahlil, panjhennengngan sadhâjâ. Bagaimana dhân kaulâ bân panjhennengngan ketika ampon dâpa' dâ' jhânjhièpon ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kantona padâ èbhendher jhughân, kantona padâ ètahlil jhughân, kantona padâ èhola jhughân. Namong dhân kaulâ bân panjhennengngan, jhâlân ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala èngghi ka'dinto bânnya', èngghi jhâlân kasalameddhân kaangghuy dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. È antarana jhâlân kasalameddhân ka'dinto bân jhâlân sè èkarènaè ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, pottra bân kaulâ bân panjhennengngan salalu èmot, salalu enga' dâ' ka para aba, para seppo, bahkan bânnè ghun coma sè odi' malolo, bahkan sè la sèdhâ, èkèngèng bân dhân kaulâ bân panjhennengngan, sèngghâ bâdâ bi' sampè' adhep taro, sampè' apolong akompol è ka'dinto tempat, sadhâjâna ka'dinto mènangka paèmodhân dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâna. Karna dâri ka'dinto ngèrèng tan-tarètan, kaulâ bân panjhennengngan sampè' bilâ sè arassa lanjhâng omor. Sampè' bilâ dhân kaulâ bân panjhennengngan sè arassa aman dâri sendhumma patè, dâri sendhumma malaèkat maot. Sadhâjâna ka'dinto adâ' sè aman, bahkan patè ka'dinto lebbi tandhes ètèmbhâng serbung èlong sè serbu kalowar dâri dâlem dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Allah ta' ajamin kaulâ bân panjhennengngan odi'â sampè' bilâ. Bisa jadi dhân kaulâ bân panjhennengngan sè ta' lagghu'. Bisa jadi mangkèn, tapè malar moghâ lèbât papangghiyân sè cè' moljâna ka'dinto, malar moghâ padâ èpalanjhâng omor. Amin. Allahumma. Ternyata, tan-tarètan, ketika orèng sèdhâ neng alam kobhur, orèng sèdhâ neng alam kobhur ka'dinto malem pertama, ponapa sè èalamè? Sè salamet, sè lo' salamet, sè rèng wali, otabâ orèng sè bangsat non ghellâ' non saporana, sadhâjâna dhâbuna Kanjeng Nabbhi, "Takhtalifu adla'u." Sadhâjâna tolang rosong ka'dinto èpamelintas bi' Allah, ra-kara kèpè' bân kobhurân. Ka'dinto takdirrèna Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè rèng wali, sè rèng biyasa, sè rèng dengki, sè rèng sabbhâr, sè rèng Islam, sè rèng kafir, sadhâjâna mostè ngalamè kèpè' kobhurân, tan-tarètan. Nganèka ka'dinto ngèrèng dhân kaulâ bân panjhennengngan, sampè' abilâ dhân kaulâ bân panjhennengngan sè arassa aman dâri sendhumma kobhurân, sampè' abilâ dhân kaulâ bân panjhennengngan sè arassa aman dâri sendhumma malaèkat maot. Dâri ka'dinto ngèrèng dhân kaulâ bân panjhennengngan kodhu asiap sango, kodhu asiap dhân kaulâ bân panjhennengngan menuju ka alam barzakh ka'dinto, napa sè èangghuy, napa sè èsiapaghi. Padâ malaèkat Mungkar Nakir la dâpa' dâri kobhurân, ponapa sè èparèksanè? "Man rabbuka, wa ma dinuka, wa man nabiyyuka, wa ma i'tiqaduka," ila akhirih. Nèka molo bisa jawab èbâ, Pak. Dâteng dâri hadis sè bânnya', dâteng dâri hadis sè lanjhâng. Orèng Islam mon kalakowanna ghus-bhâghus, orèng Islam mon èsaè, èngghi ka'dinto dâ' remma tan-tarètan mostè èpalolos, mostè dâ' remma tan-tarètan èpadhâmmang dâri partanyaan malaèkat Mungkar bân Nakir sè salalu ta' towana ghellâ', ketika ghellâ' ampertanyakan dâ' orèng sè ahli maksiat. Napa polè dâ' orèng sè kafir, malar moghâ padâ salamet sadhâjâ. Amin. Allahumma. Molo salamet ternyata padâ remma tan-tarètan, ètegghu' bân malaèkat Mungkar Nakir, è ka'dinto èparèng ka attas pas ngajhi ka malaèkat Jibril. Bi' malaèkat Jibril èkèlabâr ka attas, kèlo' dâpa' dâ' langngè' kapèng sèttong, bâdâ sowara bhunto dâri ajunan Allah. "Jibril, ko' ta' halang tang langngè' èpakotor kalabân rèng kafir kèya, kalabân rèng bangsat kèya, rudduhu ila sijjin, onceppaghi, ambuwâghi dâ' penjara sè èkoca' Sijjin," tan-tarètan. Nèka ancamma orèng-orèng sè ahli maksiat, bârâs orèng-orèng kafir sè salalu èngghi ka'dinto amaksiat salanjhângnga neng attas dhunnya, tapè malar moghâ dhân kaulâ bân panjhennengngan teptep koko iman bân Islam sè paju andi' sango bân bâdâ ponapa èpalancar paghi' ketika ghellâ' ngalamè ngoca' ketika ghellâ' èngghi ka'dinto sampon èparèksanè sareng malaèkat Mungkar Nakir, malar moghâ ketika ka'dinto bâdâna. Amin. Allahumma. Nèka sè partama, tan-tarètan, sadhâjâna èsendhumi bi' kobhurân. Kaulâ bân panjhennengngan dâlem terakhir, sebelum menuju ke akhirat, nèka kobhurân, Pak. Neng kobhurân ka'dinto Allah aberri' duwâ' bârna. Napa? Bi' engko' èpasennengnga, bi' engko' èpacalaka. Malar moghâ teppa' dâ' sè padâ senneng sadhâjâ. Amin. Allahumma. Sè senneng, tan-tarètan. Sè èpasennengnga bi' Allah sèra, rèng Islam. Sè ama'siyat, rèng Islam. Sè bhâghus, atabâ rèng Islam ama'siyat, tapè èsapora bi' ajunan Allah, nèka dâ' remma tan-tarètan, sowarghâ la'-mella' malar moghâ teppa' dâ' kita bersama. Amin. Allahumma. Makana, tuan rumah ka'dinto tempat istiqomah bân taonna ollè tan-tarètan. Nèka napa? Nèka èmot dâ' kaulâ bân panjhennengngan bagaimana lambâ' ghi' kènè'. Sè nolèng bapa', sè nolèng embu', sè masakola bapa', sè ngemban embu'. Nèka sadhâjâna bâlessan-bâlessan, nèka sadhâjâna kalakowan-kalakowan bhâghus sè ètampa'aghi rèng seppo dâ' pottrana. Tapè ketika rèng seppona sèdhâ, ana' ta' loppa dâ' rèng seppona. Ta' loppa pottrana rèng seppona. Maka sè dhâri ka'dinto, tan-tarètan, ka'dinto pada hakèkatta orèng sè èlem langsung sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika kaulâ bân panjhennengngan èmot dâ' rèng seppo, bahkan rèng sajhâmanè sè odi' malolo, bahkan ampon sèdhâ taonan, ghi' èmot ka rèng seppo sè ampon bâdâ alam kobhur, kalabân dhâddhi ana' sè abhâktè lèbât cara adu'aaghin, lèbât cara maos istighfar, lèbât cara alako-alako amal soleh, sadhâjâna ka'dinto mènangka lalampa-lampa dhâri para ulama-ulama kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, malar moghâ kadhi ka'dinto bâdâna. Amin. Allahumma. Rèng kobhurân tan-tarètan salanjhâng pon arè bân malem ka'dinto, ro-serrowan lok-ologhân dhân kaulâ bân panjhennengngan, kèng kaulâ bân panjhennengngan ta' èpangèdhing sapangaè nga' poto. Bânnya' ulama tasawuf adhâbuwâghi, napa rèng cerrèngnga rèng kobhurân, Pak? Salanjhâng sèyang bân malem acerrèng, "Ya ahli wa auladi, ya ahli wa auladi, i'tifu alaina bi sadaqatin aw du'a." Na', engko' emma', na'. Cong, engko' embu'. Ko' sè bâdâ alam nyèbâdhiyân bâdâ alam barzana. Dimma bâlessa kakè? Dimma bâlessa kakè? Padahal kakè lambâ' engko' sè nolèng, engko' sè mondhuk. Ayo la pakè ngèmang bâdâ alam, bâdâ tana. Ayo la pakè rèmèn Fatihah. Ayo la pakè rèmèn du'a-du'a bhâghus. Nèka salanjhângnga sè napa? Sè èkaserro, sè napa? Sè èkaserro sareng orèng-orèng sè bâdâ alam kobhurân. "Wa la tansauna," jhâ' kaloppaè engko', na'. Berri' bellâ', berri' sadhâkana, berri' ghânjhârân sadhâkana, kèrèmèn sadhâkana, kèrèmèn ghânjhârân, du'a-du'a, bân kalakowan-kalakowan bhâghus sakakè. Nèka tan-tarètan sè èkaserro salanjhângnga sareng pangaseppo-pangaseppo, dhân kaulâ bân panjhennengngan sampon dâpa' dâ' alam kobhur, tapè malar moghâ pangaseppo-pangaseppo, rèng-orèng para almarhumin almarhumat, soman bellas dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan, sè ampon aghi' mèlè dhân kaulâ bân panjhennengngan, èpapadâ ka kobhurrâ, èpèlè ka kobhurrâ. Amin. Allahumma. Jhâ' kabâtèr, tan-tarètan. Bânnya' dâri ommat Muhammad ka'dinto, tan-tarètan. Sè palèng bânnya' dâri ommat Muhammad ka'dinto mastè maso' sowarghâ, ahli salamet, malar moghâ tamaso' kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Kaulâ bân panjhennengngan, tan-tarètan, jhâ' sakèng oke kaulâ panèka, Nabi, dhâddhi rèng calaka'. Ta' èlè-tolè bi' Allah, ta' èngal-tèngalè bi' ajunan Allah, tapè jhâ' kabâtèr, lèbât parjuwangan ajunan Rasulullah, lèbât kanèserra Ghustè Kanjeng Nabi dâ' ommaddhâ, dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ arebbhân molja, tan-tarètan, malar moghâ dhâddhi ahli sowarghâ sadhâjâ. Amin. Allahumma. Jhâ' sakèng ommaddhâ Ghustè Kanjeng Nabi èokor kalabân bitongan. Jhâ' sakènga ommaddhâ Kanjeng Nabi, tan-tarètan, jumlana bâdâ 1000 orèng, nèka sè salamet 95, 95, sè calaka' nè lèma orèng, Pak. Tapè malar moghâ teppa' dâ' sè salamet kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Coba. Mon ommat lambâ' ama'siyat, èbong-embong ama'siyat, ra kaèotang bi' Allah. Jibril, duwâ' orèng, yâ, korang ajhâr. Duwâ' malaèkat Jibril. Kalaèkan kaulâ bân panjhennengngan ama'siyat terang-terangan, ta' èduwâ'aghi malaèkat Jibril, bhunten. Tapè anapa? Allah Subhanahu wa Ta'ala ghi' ngoladhi ajunan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lèn rèya ka'dinto, tan-tarètan, ommat Muhammad mon èsapora teppa' anazâ, bi' ka'dinto ghi' mon pola bân orèng majângngaghi. Pola bân tatangghâna mon majângngaghi. Mon dâpa' 40 orèng bi' ko' èsapora. Mon dâpa' 40 orèng bi' engko' dâ' remma, tan-tarètan, èpasalamet. Tanè Kanjeng Nabi adhâbu, "Ma min rajulin muslim." Yamutu fa yaqumu ala janazatihi arba'una rajulan la yusyrikuna billahi syai'an illa syaffa'ahumullahu fi. Ca' Madhurâna, tan-tarètan. Mon bâdâ rèng sèdhâ, pas majângngaghi 40 orèng atau lebbi sampè' attas, jhâ' nya'-tanya'aghi orèng ka'dinto. Napa nyamana? Bânnya' èngghi ka'dinto, orèng ka'dinto rajâ. Semma'na ahli salamet, tan-tarètan. Semma'na ahli salamet, mangkana kaulâ bân panjhennengngan mon mèreng bâlâ, mèreng tatangghâ bi' kasèdhâ, ta' osa ondhâng, ta' osa napa, langsung. Sè èarep bânnè napa, tapè kaulâ bân panjhennengngan majângngaghi dâ' janaza, nyolataghi dâ' janaza. Sadhâjâ ommat Muhammad ka'dinto dâ' ramma èamba bi' Allah. Tapè ternyata adâ' sè majângngaghi. Tapè ternyata adâ' sè majângngaghi sakonè', Kèyaè. Jhâ' kobâtèr, tan-tarètan. Mon ghi' bâdâ sè enga' èsapora bi' Allah. Mangkana dâ' ramma, tan-tarètan. Bahkan bâdâ dhâbuna, "Wa innal abdal mu'min la yarfa'ullahu darajatahu fil jannah." Songghuna bânnya' orèng mukmin dâri ommat Ghustè Kanjeng Nabbhi ka'dinto terkejut pagi ketika bâdâ neng akhèrat. La yarfa'ullahu darajatahu fil jannah. Èangka' dârâjhâ bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, coba ka attas. Sowarghâ ka'dinto angka' tingkat bânnya'na 6.666 tingkat, Pak. Sesuai kalabân ibadah, sesuai kalabân kadar ibadah, dan kaulâ bân panjhennengngan masing-masing. Mon sè bânnya' ibadahna bâdâ è attas-attas. Mon sè sedhiddhi' bâdâ tengnga-tengnga. Mon sè abâ' lop-èlop, insyaallah bâdâ bâbâ, langkong bâdâ salamet. Amin, Allahumma. Bhidhâ bâdâ bâbâ, Pak, tepung bâdâ neraka. Langkong bâdâ salamet sadhâjâ. Amin, Allahumma. Orèng ka'dinto terkejut, Pak, ketika ghellâ' bi' Allah. Pangèran, seharusnya kaulâ bâdâ tingkat nomor 5, Pangèran. Ini bâdâ tingkat nomor 100, Pangèran. Amal ibadah dimma kaulâ? Kaulâ rombongan andi' ghânjhârân rajâ nèka. Fa yaqulullahu subhanahu wa ta'ala, "Hadza bistighfari waladika lak." Kakè atanya, yâ, ollè dimma ghânjhârân rajâ? Sè èberri' bi' engko' èpatèngghi kakè bi' engko', mon kakè seharusnya bâdâ tingkat lèma'. Kèng bi' engko' èsambâ' è attas, arapa? Lambâ' kakè dhing matè, kakè andi' ana', kakè pamondhuk, sabâb mondhuk, sabâb pamondhuk, pana' kakè salalu enga' ka kakè. Maosaghi istighfar, maosaghi tahlil, gara-gara dhiyâ, bi' engko' èpatèngghi dârâjhâ kakè. Nèka ommat ajunan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tan-tarètan. Maka jhâ' bâdâ nyangkal, jhâ' bâdâ adhâbu, tahlilan dhusa rajâ, nèka dhusa rajâ, sabhârâng dhusa rajâ. Akhèrra adâ' tahlilan, èpadâ ramma kaulâ bân panjhennengngan. Nèka TV. Mon bâdâ rèng seppo sèdhâ, bâdâ tatangghâ sèdhâ, masa' èpatèna TV? Bhender tahlilan adâ' neng zaman Kanjeng Nabi, tadâ', tan-tarètan. Tapè nèka tello' dhusa. Bahkan, tan-tarètan, è alam bân ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malar moghâ termasuk kita bersama. Amin. Allahumma. Nèka, tan-tarètan, kèngèng, tan-tarètan. Sadhâjâna ka'dinto sè bisa èangka' bi' na' potona, mon kaulâ bân panjhennengngan lo' andi' marghâ bi' orèng laèn. Naudzubillah, bâdâ sèttong orèng sèdhâ, Pak, amal ibadana ghântheng, nèkana ghântheng, kèng andi' moso, andi' salèngka' bi' bhâlâ tatangghâ, andi' marghâ bi' orèng laèn, nèka burung, Pak. Ana'na lo' bisa nyafa'ati, nèka amal ibadana lo' bisa nyafa'ati, sabhârâng ta' bisa nyafa'ati. Mangkana ngastètè dhâri kaulâ bân panjhennengngan mapanggi bi' orèng laèn, jhâ' pa'-ghâlpa', jhâ' dhân-bâdhân, lebbi jhâ' non sapa nyamana manossa. Nyamana manossa ta' lopot, mostè ama'siyat. Tapè ghus-bhâghus orèng sè adusa, mon kaulâ bân panjhennengngan terjerungap ka dusa, dhuli tobatin, dhuli maosin istighfar, ka'dissa' sè sayang, ka'dissa' sè kacinta, ka'dissa' orèng sè kalebur bân è alam sareng ajunan Allah, malar moghâ teppa'a kita bersama. Amin, Allahumma. Tolong molja, bisa molja lèbât na' poto. Nèka mon dâ' remma, mon andi' sala ka orèng laèn. Sampèyan adusa ka Allah, Allah nyapora, Pak. Mon panjhennengngan sè atobât. Tapè mon kaulâ bân panjhennengngan andi' marghâ bi' orèng laèn, nangès Allah, èbâ bi' Allah, la pakerrèng aèng matana kakè, angka' ka attas langngè' tanangnga kakè, la pasebbit jhilana dhiyâ, sè tamènta ka sèngko', engko' lo' nèser, mon kakè lo' sampè' nyapora, mon kakè sampè' lo' asapora ka rèng-orèng sè sala. Mangkana ta' anè, Ghustè Kanjeng Nabbhi lambâ' èngghi ka'dinto, toman marèksanè dâ' para sahabat. Tang sahabat kakè tao, "Atadruna mal muflis?" Kakè tao sahabat, sapa orèng sè ngoca' rèng bangkrut rèya? Rèng bangkrut rèya sapa sahabat? Bi' sahabat qalu, "Al-muflisu fina man la dirhama lahu wa la mata'." Adhu, Kanjeng Nabbhi, rèng muflis dhâri golongan abdhina ka'dinto, orèng sè bangkrut ka'dinto, orèng sè ola andi' pèssè, Kanjeng Nabbhi, orèng sè ola andi' emmas, orèng sè ola andi' napa nyamana, ola andi' obâng, Kanjeng Nabbhi. Èpobâ ajunan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam faqala, "Innal muflisa min ummati ya'ti yaumal qiyamah bi shalatin wa siyamin wa zakatin, wa ya'ti qad syatama hadza, wa qadhafa hadza, wa akala mala hadza, wa safaka dama hadza, wa daraba hadza." Kakè tao orèng sè bangkrut sapa neng akhèrat, mètang umat? Rèng-orèng sè la sèdhâ, Pak, neng alam kobhur ka'dinto, sadhâjâ amal ibadahna lebbi bhâjâng, bhâjângnga ghânteng ta' toman ètinggal. Pasana ghânteng ta' toman ètinggal. Nèngkana ghânteng ta' toman ètinggal. Sadhâjâ amal ibadah ta' èkalako. Andi' marghâ bi' rèng laèn. Èpakon bi' Kanjeng Nabbhi, "Wa ya'ti qad syatama hadza," ternyata lambâ' teppa'na odi' neng dhunnya, toman mèsoè orèng. Pas orèng, pas sèdhâ, Pak, lo' asapora ka orèng sè mèso. Ternyata lambâ' neng dhunnya wa qadhafa hadza, fitnah ka rèng laèn, bâ' nyomèng ka rèng laèn. Wa akala mala hadza, toman la'-nala' non sapora ngèco' andi' rèng laèn, sampè' sèdhâ ta' sapora ka rèng laèn. Wa safaka dama hadza, toman natta' rèng laèn, toman matè rèng laèn, ka rèng laèn, sampè' sèdhâ ta' tobât. Wa daraba hadza, toman mokol rèng laèn tanpa hak, nèka dâ' remma, nèka bânnè adâ' napa neng akhèrat. Èpadâteng bi' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, orèng sè tèngkana maso' sowarghâ. Ternyata tatangghâ bhâreng, Pangèran mangkèn dhâddhi pamaso' ka sowarghâ. Dân kaulâ lambâ' toman èpacobâi Pangèran. Dân kaulâ lambâ' toman ètokol. Dân kaulâ lambâ' toman èpèsoè. Dân kaulâ lambâ' toman èfitnah Pangèran. Nèka toman ngèco' dhunnyana kaulâ Pangèran. Nèka toman nokol kaulâ Pangèran. Èpakon bi' Allah, arapa kakè mè' dâ' iyâ? Kakè arapa mè' dâ' iyâ? Dâ' orèng sè dengki. Ayo pajhâr kakè andi' pèssè. Dhu Pangèran, wa qad dhahabatid dunya, dhu Pangèran. Èpajhâr bi' napa samangkèn dhunnya la adâ'. Èpajhâr bi' apa? Ayo, kala' amal bhâjângnga kala' nèka. Adâ', Pak. Èbâghi amal ibadah, èbâghi nèka adâ', nèka adâ'. Sadhâjâ adâ' kabbhi. Adâ' tan-tarètan. Ghi' lo' marè parembhâghân bi' orèng sèttonga ka'dinto, tatangghâ sè pun tèmor dâteng. Pangèran, nèka toman ngèco' pèssèna kaulâ, Pangèran. Nèka toman dâ' nèka, toman dâ' nèka, toman dâ' nèka, Pangèran. Ayo soro bhâjâr bi' Allah. Adhu, Pangèran, panjhennengngan Maha Onèng, ya Allah. Èpajhâr bi' napa amal ibadah tadâ' kabbhi, Pangèran. Fa in faniyat hasanatuhu. Mola adâ' qabla an yuqda alaihi ukhidha min khatayahu. Ayo kala' dhusana rèng, dhusana orèng sè dengki nèka. Ternyata lambâ' toman dengki dâ' nèka, dâ' nèka, dâ' nèka. Adâ', Pak, dhusana ngèco' èbâghi. Èbèrri' dhusana ngèco', èbèrri' dhusana zina, èbèrri' dhusana zina. Tsumma faturihat alaihi, tsumma turiha finnar. Burung sè maso' sowarghâ èntaraghi malaèkat, arèya bâcaan amal jhubâ', tsumma turiha finnar, maka èntaraghi dâ' apoy naraka. Wal iyadzu billah, malar moghâ padâ salamet. Amin. Allahumma. Orèng bhuju' non ghellâ' mon saporana. Orèng rèng saporana. Orèng nèka. Mon ta' kaulâ bân panjhennengngan andi' bâji' dâlem tatangghâna, andi' marghâ bi' tatangghâna, ta' manfaat, hola. Ta' manfaat, hola. Èanggep orèng rogi bi' ajunan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malar moghâ padâ salamet sadhâjâ. Amin. Allahumma. Dâteng neng hadis lanjhâng, kaulâ ta' apal hadis. Ajhâk ghâbâtèr kaulâ bân panjhennengngan ghi' buru apasa. Sabulân bhenteng. Samangkèn ghi' bâdâ nuansa Fitri, hari kemenangan ampon ècapai. Ngèrèng dâ' remma tan-tarètan. Kaulâ bân panjhennengngan mon sè apasa karna Allah, sè apasa lapar karna Allah, arjhâng karna Allah, dâ' remma tan-tarètan. Pasana ka'dinto sè gembira. Pasana èberri' ka as-shaumu li, pasa barang dhi' laèn jhâ' loro. Engko' sè bâlessa dâ' orèng apasa. Dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana dâ' remma tan-tarètan, orèng sè apasa salama bulân Ramadan ka'dinto, jhâ' ghâbâtèr, andi' marghâ bi' rèng laèn tekka nèser. asakola, na' potona ghi' lo' nyapora'aghi, ghi' lo' dâ' nèka, pas apa? Teppa'na tokang ghellâ'. Teppa'na patang pènta, patang tompung, patang dâ' remma, patang bongkar, patang pèsong Pangèran, patang tompung, pas dâteng Pangèran. Bâdâ napa ka'dinto Pangèran? Nèka orèng nuntut orèng nèka. Orèng sè tuntut ghellâ' nèka apa sè ternyata paju ka Allah. Mon paju pasar-pasar paghi' dhâddhi pembela. Bahkan, tan-tarètan, ibadah pasa ka'dinto bisa malobâr dâ' marghâna orèng laèn. Bisa mabebas dâ' marghâna orèng laèn. Èbâ' bi' Allah. Adhu, kakè lambâ' toman lapar karna sèngko'. Kakè lambâ' toman arjhân karna sèngko'. Ayo, malaèkat, arè lambâ' toman lapar karna sèngko', malaèkat. Ayo, maso' sowarghâ. Bi' engko' sapora, bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ibu Bapak. Dâ' orèng sè paju nèka, dâ' orèng sè andi' marghâ. Kakè kor sapora orèng, yâ. Bi' engko' kakè sapora, sapora sowarghâ ta' seppas. Pas sapora. Èsapora, èsapora, akhèrra duwâ' padâ maso' sowarghâ, burung sè patang pato. Summa turiha finnar, nè burung, tan-tarètan. Lèbât napa? Lèbât barokah, dhân kaulâ bân panjhennengngan. Sapa sè salama bulân bhenteng, namong pas sè dâ' remma. Pas sè dâ' remma sè bisa nolong dhân kaulâ bân panjhennengngan. Bahkan Kanjeng Nabi ampon memperingati dhân kaulâ bân panjhennengngan, "Kam min shaimin laisa lahu min siyamihi illal ju' wal athas." Bânnya' dhâri kang ommat èpasa, tapè tèngghi bâta' ngalèran pangsana mattar. Pasana dâ' pa-napana, kèng coma tebbhâs arjhân bân lapar. Pasana lo' ngèfèk, pasana lo' bisa manfaat. Mangkana ngèrèng dhân kaulâ bân panjhennengngan, rèng apasa, apasa ongghu, bânnè kèng apasa lèsan malolo, bânnè kèng apasa kabu' malolo, socana pasaè, tana pasaè, sadhâjâ pasaè, sè kapasana ghellâ' ngaraddhu dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasa ka'dinto sè bisa masalamet dhân kaulâ bân panjhennengngan ketika andi' ka'-salèngka' bân tatangghâ, ketika andi' ghun-salghun bân rèng laèn, sè dhân kaulâ bân panjhennengngan burung sè kalobâ, burung sè cabbhur naraka, èpamaso' ka sowarghâ, malar moghâ ka'dinto bâdâna. Amin. Allahumma. Padâ remma mon sampèyan pas marè neng bulân Syawal, tan-tarètan. Pasana lobâr, pasana Ramadan lobâr, Pak. Mon dhân kaulâ bân panjhennengngan malar moghâ padâ lanjhâng omor, dâpa' pasana polè. Amin. Allahumma. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man shoma Ramadan, tsumma atba'ahu sittan min Syawal, kana kasiyamid dahri." Au kama qol. Mon bâdâ orèng apasa neng bulân Ramadan, pasana ghântheng, pasana ètarèma bi' Allah, pas ètambâ'aghi polè nem arè dhâri bulân Syawal. Pasana orèng sè apasa neng bulân Syawal nem arè, Pak. Ta' osa rot-torot, Pak. Sampèyan yang penting neng bulân Syawal ka'dinto apasa nem arè. Lagguna èngghi, samènggu aghi' èngghi. Pokok yang penting è dhâlem bulân Syawal panjhennengngan apasa nem arè. Mon bâdâ orèng nyaksana apasa neng bulân Syawal nem arè, sè apasa neng bulân Ramadan ka'dinto èpakowat bi' Kanjeng Nabi, ghânjhârân bi' ghânjhârân dâ' remma apasa sabulân bhenteng ta' bu-ambu. Bâdâ orèng nyaksana apasa sataon ta' bu-ambu. Adâ', mon terro ghânjhârân ècabâ' bân ajunan Allah, ngèrèng apasa nem arè, tan-tarètan, dâ' remma neng bulân Syawal ka'dinto, maka sangat rogi orèng sè ngèntèngngaghi neng bulân Syawal sampè' dâpa' dâ' napa? Dâ' bulân Dzulqa'dah, ta' ollè ghânjhârân bulân Syawal, ta' ollè ghânjhârân salama pasa sataon, èanggep bân ajunan Rasulullah, ètarèma bân ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malar moghâ kaulâ bân panjhennengngan padâ dhâddhi orèng ontong, asabâb pasa sè bâri' ka'dinto èparmola'aghi polè, ètoro'aghi polè kalabân nem arè pasa è bulân Syawal ka'dinto, sè pasa kaulâ bân panjhennengngan paghi' dhâddhi pembela, dhâddhi orèng sè adukung, dhâddhi pengacara kita bersama, paghi' ngon-ghâllu ngon saporana, mon andi' kasalbudhân bi' rèng laèn, andi' ka'-salèngka' bi' rèng laèn, bânnè bhâlâna sè abhilâ, bânnè sèrana tan-tarètan, tapè ibadah dhân kaulâ bân panjhennengngan sè èkoca' pasa, malar moghâ dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ akadhi ka'dinto bâdâna. Amin. Allahumma. Samporna 30 mennit ka'dinto sè bisa èatorraghi. Atas sadhâjâ sala lopot, korang bân lebbina, ta' langkong abdhi nyo'on sapora sadhâjâ bâtessa. Namong sè palèng akhèr, ngèrèng padâ jhungjhung adu'a dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malar moghâ para almarhumin almarhumat sè èsebbhut ghi' bhuru èpaddhângnga kobhurra, èsapora sadhâjâna dhusana, èangka'a dârâjhâddhâ, ètabâna nè'mat-nè'mat sowarghâ, èpatèngghiyâ pangkaddhâ, malar moghâ akadhi ka'dinto bâdâna. Amin. Kalowarga ka'dinto tempat sè èsalameddhi bân sadhâjâ kalowarga sè èsebbhut ghi' bhuru. Malar moghâ sareng ajunan Allah èpadhâddhiyâ kalowarga sè salamet, sè bânnya' rejekkèna, sè barokah, sè bisa nabur kajembhârân dâ' bhâlâ bân tatangghâna. Amin. Allahumma. Sè palèng akhèr kita bersama sè hadir ka'dinto tempat, malar moghâ bân ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngè bârâs salamet, lanjhâng omor, sehat, è dhâlem ato'at dâ' ka ajunan Allah, bân ibadah dâ' ka ajunan Allah, bân malar moghâ lè bâdâ sèdhâ, kecuali palèng bhâghus bâkto, palèng bhâghus tempat, palèng bhâghus kabâdâ'ân, sehingga kita bersama padâ maso' dâ' sowarghâèpon Allah, abhâreng sabhârân, satangghâna, sana' potowan, è bâ' ajunan Rasulullah. Amin. Allahumma. Hadza wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi.